Iladawan to'y riknak, balalo nga ay at timarik-rik naksaan nakamauma amang buy-buya ladawan o ayat ko saan ko amalapdan to'y riknak jak magawidan tumrem aluluwak kaput ragsak anak pa ito maagyamanak panangawat mo kaniya awan makaartap kinaragsak ken kinaong biti darikmat keksa tanga ayan na yan Iladawan to'y riknak palalo nga ay at timarik-rik naksaan amauma amang buy-buya ladawan o ayat ko saan ko amalapdan to'y riknak tsak magawidan tumrem aluluwak kaput ragsak anak pa ito magyamanak panangawat mo kaniya awan makaarta ka kinaragsak ken kinaong biti darikmat keksa paita awan patinggana sinangal tanga ayan ayan agkakasamit karin-karin anak balin asaksi gapuken ka rimbaniyak aglawlaw ko sikat ng Ted Maris lubong ko sikat ng Ted Maris lubong ko Kaitang biyag ko, kumusta ka sa saad mo? Malagip na katpailaeng when no awan na punta nakin tutoy iliw ko ken ka nagpaidumat kagarken seda siksikat at natwirik na kaputa ay ayaten ka
puso at dakat pa'y patek ko ti tabiyag mo. Well, laglagipem asiksik kalae ti ay ayate inggat tungpal tanem. Kumusta kan biyag ko? Amom, siksikat at ato'y puso. Agnalayon na kaililiw ka. Sapay ko ma, nakasta aklet ken ka. Kumusta ka itang biyag ko? Kumusta ka sa saad mo? Malagip na katpailaen when mo awan na punta nakin. Utoy iliwukin ka nagpaydumat dagarken seda. Siksikat at natwirik na gaputa ay ayaten ka. Nukumalang mabalin at nakalata tito'y sibay ko amabuy-buya. Nukumalang mabalin aglalailong at tablong may parik na tuy ayan. Kumusta kang biyak ko? Kumusta ak tapuso? At dakat pa'y patek ko ti tabiyag mo. Well, laglagipem asiksik kalaeng ti ay ayate inggat tungpal tanem. Well, laglagipem asiksik kalaeng ti ay ayate inggat tungpal tanem. Please subscribe to our channel. Nagnapanang apay ita kalanga at para
sikat na amok kinayawam day ti pusok sikat siya kun maiturturok. Arapaap ko sika kumakasasaok mawibuya kainiliw dito'y den na nainlabak unay kenkan. Arapaap ko sika kuman iti inak pagtungpalan. Tapnon agragsakak ta den na dirun ayat na namentan. Sipud sikat na amok kinayawam day ti pusok sikat siya kun maiturturok. Arapaap ko sika kumakasasaok mawibuya kainiliw dito'y den na nainlabak unay kenkan. Arapaap ko sika kuman iti inak pagtungpalan. Tapnon agragsakak ta den na dirun ayat na namin to aklonen nagkading biyag ko. HBO Records and Oyoboy Production.
subscribe to our channel. Ipapanaw mo dito'y din na bulan ken tawin di napalabas isasangpet mo segsegaan apay-apay asikat inayat ko aw-awagan to'y puso ken sega iliw ko ken ka ja mas baalan sikat gapuna no apay nga inayat ka lagi-lagi lilipatan. Pinilit ko na iliw-liwan
para kaniya. Putnuan na rigan, iti manglipat, nupay pilit ko na iwagsin, lagip mo agsugli. Dagiti imbalak mo ngolpit ken pain, ket ngay mulan ibarukong ko kas maysa apuris narigan itimang lipan sa iti naglabas dagidi apanagin bubulse agin ka ngayon ka nang lipat. Jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan ngagmay-maysa nagulip ka naranggas ken naulpit ka manangan lilaw manang irurumen ken manang kulbo iliten ka ngaywaksi iti ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigan iti mangliban sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat. Jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nga agmay-maysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin aking na tao uray aniya tinaglabas ken ka saan ngay subiyag ko pinapatay kaniya iti likodan umsi amangeg ko ipatpatekan tulad ta atu agura iti nalakang ko atu alunod
Isinagaba tuy nakin ko Nukun na puso kiti sumuko Saan ngay subiyak ko Iti paturay ko Kinapatid mo Dito'y puso di laban ko Dawat nga isubat mo Asi siya di ta puso Dawat adi na kuman Guliban Dawaten adi nagdukuman Pulos saktan Tasikala Nang ikarya Tuy puso Dawaten nga isuman mo Asi siya di ta puso Dawaten adi na kuman Guliban Dawaten Kasikala Nang ikarya Tuy puso Kasikala Nang ikarya Tuy puso